Aku busiang namuah ko, ado yang paleh muah ko nyo. Usia ini ko dah. Tahu usia tu, marapek usia den. Iya. Lah itam usia ah. Pabusi bagai den. Iyo. Dek a paja ko? Menggak jalan ko. Aku baa, Dek? Sakik. Lah menggak jalan ah. Sakik pinggang itu kolam tang dah. Jatuah di kolam? Iyo. Kolam model cuk pen lah kanai, Dek. Itu lah baa ni kolai. Sajak subuah ni cari tampek baurik lah sobok-sobok dah awak dah. Sajak subuah ni? Iyo. Weh, ado guno duit lah, minum sajo racun lai. Marang udah tu. Ni racun maminum, gai. Di nak cari tukang ubek ko? Ni tukang ubek cari. Tukang ubek. Ah, ado kawan dah situ ah. Antan wak yo. Iyo, nyo mekanik oto mah. Indak mekanik oto nyo, bisa lo nguruik eh. Kunci-kunci nyo. Indak bisa uruik eh. Amat tanang lah, dek tunjuak ko. Ya, pasti lah. Iyo. Lembek lah. Yo, sakik dah lah, awak edan sorang ah. Dulu lah, sikit-sikit lah dia. Yang sudah. Lembek lah dah. Iyo, ko sakik lembek lah nyo. Lah payah jalan nak tarancang yo. Ko mungkin rumah mah. Mungkin lo. Ndak, ko cari apo Honda siko nyo ah. Nembau lah. Nembau yo. Go. Oi, go. Oi, bae tarumpang ko, oi. Ha? Lalok-lalok lai mah, bae tarumpang ko ah. Ada. Ko ah, tolong setel jin ko cik ah. Banga tu. Lah kanai lo cuk pereng. Jadi ya kanai dah. Ko ah, antah nan kanai, lah menggak lah neh. Mungkin cuk pereng kanai mah. Oke, pukul dah. Jangan saruang dah. Ambiak pulang dah. Udah ke saruang ko? Ndak, udah. Ko ah paja ko ah. Ah, ko dah. Tapi kau peloan. Bauruik manga pakai kunci bariko lai ko. Melon ai dah. Paja ko pinggang ai kanai ah. Astagfirullah, sangko den melon oto tadi. Bauruik dah mungkin pakai kunci Inggris lah, gai. Ai, bisa nyo, mana dah? Ini bisa, ini sagalo bisa lah. Sabana ko dah. Yo. Penting cegak. Dah cegak ndak? Yo. Ka uruik ndak? Yo. Nah, tanang salah. Kiru dia nah. Udah ka uruik lah. Ndak. Ah, sudah ah. Apa tu? Payah angin masuk ka den, angin dah nah. Tunggu siko lah. Iyolah. Jadi ana sakik. Pinggang dah. Pinggang. Kayak tu kolam tantuk dan jadi dari pinggang kapalo lah dia kan. Wah, itu parah panyakik itu mah. Nah, itu dek parah tu bawa koda bini ko mah. Aja gesek aja lah. Gesek lah. Terus tangkor asa kanai ko mah. Eh, sakik pada. Jadi pelon lo. Minyak sudah. Jan oli tu dah. Indak. Sunlight mah. Mungkin ke Sunlight dah mauruik, gai. Tanang sae, reksa mandi suang itu. Ko stang ko dah salah mandi yang anakmu tu. Ah, mah urang mah pakai stang ko dek. Astaga. Ko apo mah, kapak-kapak ya. Jadi wah dah. Aku busiang nak muah ko, ado yang paleh muah ko nyo. Busiang ini ko dah. Tahu busiang tu, marapek busiang den. Iya. Lah itam busiang ah. Pabusi bagai den. Iyo. Sabana tukang uruik tu. Jadi lan ciriang lah cobo mati lah waang tu yo. Pas mah. Ambek-ambek maksudnya? Dek. Perso. Ambek lah dah. Nah. Rancak pangapin iko tau. Rancak tu mah. Aku busi racing tu mah. Ado urik satanggo dah seteh je dah. Iya. Ku diapun setek tu mah. Apo tu lah lungga lahar tu. Apo sakik ko dah? Yo lahar tu lah lungga nyo pi baliang be. Kapak-kapak kanai tu mah. Ha. Wah, ado masuak dalam ni tau. Itu masuak, Dek. Bauruik mungkin jo gomok bauruik kan. Jo Sunlight. Bau ni sabun gomok ah. Ndak ado gomok tu. Terus tek lah. Udah buka bengkel sekali lah. Cukuik-cukuik. Ka praktek iyo lah. Tu samo urang bauruik ko gomok je lah bauruik dah. Sunlight je den ni pakak nah, dakek mah kurang tunjuak nah ka den nah. Ko nah. Yo kan? Iyo lah. Jawek lah. Iyo, sakik dah. Tahan sae lah. Ka bauruik indak? Puaso dah ko, karih uruik dah lai. Dek puaso. Tiok karih mananguak deh dang. Puaso. Uruik eh. Uruik. Yo tangan tu nan karih panganai. Ko dang kunci-kunci macik tadi dah. Ha. Anak karih tangan ni. Manga murik waang oto puso, pesawat, kereta api dinuruik tu mah. Ilah. Tu dah samo je tu ini kah? Yo tangan tu lah karih panganai. Ka bauruik indak? Iyo. Dari subuah ni jadi kau ni nak sobok-sobok doh. Sobok ko lo model yang gilo tu sobok. Tanang sae lang. Setel ko sae lah. Adeh, udah pangan ko. Tapi bauruik tanang sae lang. Patah tulang ni tambah anam tu mungkin jo itu dah rapunan ni. Ya Allah deh. Dari Lubuk Pakam tu sampai kamari dang tanamo di tukang uruik mah dang. Eh, kat mana? Udah mungkin jo itu dah pun dah uruik dah nah. Tanang sae lang. Dompol dek dua. Eh, pacak. Dia pakai dompol lah, kai. Nah. Kat mana di kau uruik beko ko? Ah, deh. Eh, tanang sae lang. Sakik dah. Ko pinggu, pinggu ang bana lah kanai. Iyo, itu ya dah antak lang dah. Iyo, lamo-lamo nak uruik beko mandu ang beko. Mandu ko ah, oh. Mandul, mandul. Iyo, dah. Ah, itu nak kecek, Kang. Urang kecek tu nangan, lawan ni. Tak tu nak lawan ni tu. Iyo dah. Antang je. Ado karajo nanuk je. Iyo, iyo. Ini dah. Ado gak lang lai? Lah, lah, lah. Lah, mah. Kek ujuang tu dah. Ah, cubo lah jalan siko dua. Bana kau ni. Ba ko? Yo, ka situ ambo jalan lah. Tambah parah awak dah. Ni nak talok ni jalan ni tu. Ni 24 jam reaksi apo beko tu mah, gusi tadi tu. Ha. Nyo pengapenan tu kurang rancak tadi tu. Ni sabana tukang uruik dah, bala urang cegak dah uruik ko. Kalau mauruik urang baru sakali ko baru nyo. Aden nyo banamo ko? Iyo. Eh, alah lai. Ba tu? Tu lai ka cegak dengan tambah parah. Lai, tanang sae, nyo 24 jam reaksi ubek e lu mah. Reaksi tangan itu 24 jam. Jan salamo nan uruik. Masin. Eh, lah gilo dah, nak talok. Nak talok lagi, boleh dah. Sudah minta tolong paja ko, aden tu nyo bangak ai lah. Ado aka paja ko tu. Woi, pai dah lu. Tak ado pai tu. Mangaran ko, urang ni nuruik salah yo. Dari mari lu. Ah, iyo, bada tu, iyo, bada tu.